Thlirtu LRA Zote channel-a thar takin ka lo lawm lut nawk cheu. Ni 22 November 2025 vawituk zingkara Pu Lalengzau Ngurte khuo le Pu Lalthanglien Saikot khuohai bu vuk el thei dinga an buom sa raw pek a nina chungchanga khan poi ei ti em em a, video hi a hun taka ei siem thei naw a, social media WhatsApp tienga hai chun ei lo hmu vawng ta, chu lai chun YouTube channel nei ve ka nina a ngaidan tlawm hei share ve ka nuom a. Pi le puhai chun bu kha an inza em em a, bu tlanga indeng ti dam kha an phal ngai naw a. Chun bu ei fak bang tla nei nuoi hai dam hi an rem ti ngai naw bawk a. Chun ram ei fe chang dam hin bu fun ei chawi a, ei fak hma a la thienghlim deu hai hi, ṭha taka funin a hnunga, ei hnunga hung hai phingṭam dangchar dam an um chun an fak ding tiin inza takin hi ei maksan hlak kha a nia. Chu kara Thawṭanni huna a ni khat hnunga vuk el thei ding tia an sie buom sa hmangaina le lainatna ṭhang ṭhak loa an zuk raw pek el hi tuor thiem an taka hotu thuneituhaiin baw hi neka nasa nawk zuolin baw zui hai sien la, man suok ngei hai sien la ti chu ei nuom thu a hmasan ei hei hril a. Lo sin thaw hi an hoi a muol pakhat khawm hi um naw a, keini kan chin te tan tawka lo nei hlak kha kan nia. Tulai chu khawl vunga thaw a ni ta, sien khawm sawl a um em em a nih. Chun mi lo ei va nei haw, ei va san hi ei nei leia ei thaw ni loin, ei nei naw leia ei thaw ni hlak a, a tlangpui thuin ei hunpui Christmas le kum thar vel hi inhawi taka ei hmang theina dingin tiin tlawmte bek ei chang tak duoin tiin lo hi ei va san hlak a. Chutaka chun ei nia pawisa nei sa khawm a lo um ngai naw a, a nei lem hai tha pho dam, pho tam an ti mani ei lak a, a rate tlawmin chu pawl tlak huna hri zawl huna ei pawisa hmang ai kha a bu pawt a beka inpek hlak a nih. Chuonghai chu an thawng an tih tina ni loin an thaw ve khawm ring a um a. Beiseina insang tak le an bu siek hun ding, an thar zat ding an hisap mek laia hieng thil ei tlung el hi chu an na thin, an na bek bek ka ti taluo a. Thuneitu village authority ni sien, district administration tieng hai khawma hi thil hi baw zui vat hai sien la, a thawtu hi man suok ngei hai sien la, ni dang hun danga hieng thil hi tlung nawk ta naw sien ti chu ei nuom dan ei lei tlangsampui ve reng reng a nia. Mipui mimir khawmin hieng thil thaw suoltuhai chu zawng suok a, thuneituhai kuoma pek suok ni sien nuom um tak zet. Hi thil thawtu hi a lo hre ruok ei um a ni khawmin ei hotuhai, ei village authority amanih, police tieng amanih hai kuoma intlun ni sien la ṭha leng a tih. Chun a thawtuhai hi iengtin tin khawm, kan thaw pal ti hai sien la khawm pawm thei niin ka hriet naw a. Thaw palin bu buom hni an raw thei naw a. Pakhat ruok chu an raw pal thei ngai a nih, naupang um hnut khawmin. Meitei rama tlung hlak, social media-a lo hmu hlak kha ei ni lai, a tak ngei ei zuk hmu el hi chu poi ei ti a. Kristien vawng umna ei nia. Hieng thil hi chu inthaw pek ding awm khawma lungrila khawm ei sie ngai lo. Hei tlung ta el hi chu a poi taluo bek bek a nih. Lo neituhai ei tuorpui tak zeta poi ei tipui hle cheu a nih. Ei vangduoina tuok hi duo tienga ei ṭhuoitu ṭhenkhathai chun an lo lakna em em a, an tuorpui hle a. Hieng anga miin vangduoina an tuok a ni chun, a thei theiin ei ṭhangpui ve naw ding am a ni tiin ṭhangpuina kawt dawkan an hei hawng a. Chutaka kut rawl nuom ve hai chun contact number 708548167 nunghak Jubilee Mawi kuoma GPay thei a nia. Chun bank transfer nuom ei um a ni khawmin hi contact number-in WhatsApp or call-in zuk indawn inla transfer thei zing a nih. Mi an beidawng lungzing lai taka hieng anga ṭhangpuina dawkan buotsaina chang hretu duo tienga ei ṭhuoitu ṭhenkhathai, duo ti hi Delhi Hmar Welfare Association an nih. Anni an bengvar em em a, rambuoi lai inthawk khawma mi bengvar, mi ei ta dinga damna kha an nia. Tu chen hin mi ei damna ding ngaituo a hun an la pek thei hi le, tha an la pek thei hi lawm an umin inpak an um tak zet a nih.